Vinaka, ni sa bula vinaka tale turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, qo na Dredre Ga Mo Cegu. Io. Veitokoni kei na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Au na vakabula tale tu ga vei Den Bola, turaga tale ni vanua. Isa. Mai ga, vakarorogo tu mai Tacirua ena bogi nikua. Io. Vata ga kina vei nodatou draiva taxi o Dubs. Ni bula, ni bula. Bula vinaka, vakanuinui vinaka tale tu ga na vuniqaravi ena bogi edaidai. Dua keitou sota ena maketi mai, ko na GS, lori ni matanitu qo, na draiva, GS 349, Apisalome kei Poni Jese, drau bula vinaka, na Ministry of Land and Mineral Resources. Ni sa bula vinaka. Vinaka vakalevu tale. Au na vakabula tale tiko ga vei iratou na cauravou mai Kurainasolo. Bula vinaka, io. Kei ira kece sara na boys mai na Vuniyevu. Ni bula. Ena tikina o Bua, ena loma ni yasana vakauraga o Bua. Right. Bula vinaka Rafaele, o Tuki vata kei Matawaqa. Kei kemudou tale ga na girls mai na Vuniyevu. Keitou qai lesu mai ya. Sa tukuni me keitou sa gunu yaqona, sa au raici ira na goneyalewa mai na Vuniyevu, sa ra wavoki tu. Sa ra veipauta qo. Me ra pauta vei cei? Me veipauta vei au, ni o yau dau pauta. Oi, okay, okay. Au sa kila kevaka keitou gunu yaqona qo mai na Vuniyevu, keitou na sega ni raica ena yakavi nikua na noqu koro ni vasu. Au sa mani kaya ga vei iratou, dua tale na siga au na qai lesuvi na Vuniyevu tale mai. Isa, ni bula. Dua tale na siga keitou na qai gade tale mai Kurainasolo. Qo sa keirau veitalanoa tiko kei koya na turaga keitou a qai vata ya, turaga ni Kadavu. Io. Tukuna o koya na viavia Okosita beka. Io. Okosita na dua tale na tour. Right. Wavoki Kurainasolo vata kei na Vuniyevu kei na kena lai dikevi tiko ga na qele. Io, vinaka vakalevu. Sa oti na nomu livi. Au na noqu livi, au sa check-taka oti, au sa vakayagataka ya e lima na siga. Vakavica? Se viavia vo tale tu qo 26 na siga. O, vinaka. 26 na siga ya, next leave qo, tauri sara ga vakadua, viavia vula dua mai Bua. A sa kau ga na kina ya i Bua qori. Sa dau kauta ga na valewalesi me sa lai tu mai koro ni vasu. Sa ratou arogi iko mai na koro. Isa, vinaka vakalevu, au raica tu na itama, dua na kena mositi au, via gade sara ga na koro. Sa tiko vica vata na yabaki. Mositi tiko tu ga. Baleta ni dua na ga wase ni noqu bula, au wasea tu vei noqu bula tu ga mai na koro. No. Na kena kakana, na kena lasa. Koya ga tukuna vei iko, na dua noqu lako mai, au qai mai sega tu ni cakacaka, au suspend-taki tu. Ena vuku ni noqu lako. Au sa lai oti na siga ni noqu livi, au sa lai dede tale tu, sa vaqo, dou qai veilewai. Na kokoni na lasa e rogo i tomo vata na vuaka tagane. Me rawa me sotaka ena drill. Au wilika tiko dua na italanoa qo mai na tabana ni ovisa. Io. Nodrau sa vesu tiko na gauna qo e rua na tagane. Dua yabaki 32, cakacaka vakadauteitei. Kena ikarua yabaki 26, cakacaka vakamechanic. Rau gole mai na lewe rua qo, rau kauta tiko mai dua na lori, rau vakavodoka e dua na goneyalewa yabaki 16, gonevuli. Rau promise-taka rau vei goneyalewa, keirau na lai vakasoburi iko i nomudou vale. Ra cici mai ni lori qo, rau qai sega ni lai vakasoburi goneyalewa, rau qai vakona ena dua na vale, caka tu kina na gunu. Sa qai lai, io, sa qai lai force-taki beka i kea me gunu na goneyalewa qo, ni oti ya ratou sa qai kucuvi koya. Rau sa vesu tiko qo rau le rua, sa vo tale tiko kedratou ikatolu se dro tiko ena gauna qo. Isa, sa keitou vakamamasu tiko, da veilomani tiko na veiwekani, da rogoca tiko, sa levu sara tiko na kisi vaqo yaco tiko na noda vanua, e sega ni dodonu me na yaco tiko na kena oqo. Se vaka mai? Io, dua tale qo na, dua tale turaga yabaki 37. E tiko e kucuva, qai vakaboketetaka sara ga dua na vugona, goneyalewa yabaki 12. Oi, au wili ga vugona tale na, au rere sara. Sa qai tukutuku tiko cauravou qo vei na vugona, goneyalewa yabaki 12, kakua ni ko tukuna na itukutuku qo ki vua e dua. Sa qai kilai ga na nona sa bokete tiko na goneyalewa yabaki 12 qo, na gauna sa mosi kina na ketena, ratou qai cicivaki koya i valenibula. Cicivaki koya i valenibula, qai lai dikevi koya vuniwai. Sa vakaraitaki ni sa bukete sara tu ga na goneyalewa yabaki 12 qo. Na sa beitaki tiko kina na vugona qo yabaki 37. Au dau vakasamataka na kisi vaqo i liu i Mike, se sega ni dau yaco wasoma tu, e. Gauna qo vaka sa matau tiko vei daligada me da rogoca, ia me sa dodonu me da muduki. Keitou veitalanoa tiko ni, se veitalanoa tiko ni qo vei kemuni na veiwekani, me da qarauna na luveda. Na gauna qo sa gauna dredre, sa sega ni gauna ni, Sa veisau na gauna. Sa veisau na gauna. Dua tale ga na noqu itukutuku vei kemuni na goneyalewa, e? Io. Ni sa caka tiko vei iko e dua na ivakarau ca vaqo. Kerekere, tovolea mo dau talanoa. Qori. Mo tukuna vua e dua. Ke tiko na levu, talanoa vei na levu. Ke tiko nei, talanoa vei nei, se o nomu bubu. Koya e galuvaka sara tu ga na goneyalewa yabaki 12 qo. Baleta ni sa threat-taki koya o boy qo. Sa tukuna sara ga vua, kakua ni ko tukuna vua e dua na ka e yaco tiko qo. Ke o vakila ni dua e vosa tiko vakakamikamica vei iko, o cata beka, na donu mo na tawasea tale ga vei iratou mai vale. Kevaka o sega ni beka ni rawa ni wasea vei ta, wasea vei na, se wasea vei dua nomu itokani voleka, mai na nomu vagolea tiko na rawa ni yaco kina na leqa. Baleta na gauna qo sa rerevaki sara ga. So na tamata sa sega ni, era sa sega ni rerevaka tu na, era sa rerevaka me ra loloma. Dina sara. Sa taleitaka tu ga na bula ga ni nodra saga me ra veivakararawataki tu. Sema tiko ga mai na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi keitou na bula goci kemuni tu ena veitukutuku eso vaqo, vaka me keitou veinanumi tale tiko ga yani vei kemuni ena Dredre Ga Mo Cegu. Keirau vakabula tiko vua na turaga ina Courts. O, vei, cava o wilika i ka? Cava ka o wilika, tosa? Au sa sega ni wilika cava, sa wilika cava, sa wilika cava, sa wilika cava. Vakabula tiko. Turaga Tau. Veiqarani tu vei Courts qo, bula vinaka Turaga Tau, vakanuinui vinaka. A yacana tu mada o Courts. Io. Vinaka vakalevu na veitokani mai na. Da dau veikilai vaqo vata kei dua, taroga na yacana. Qori. Me kakua ni o kacivi koya tu ga, naita. Io. Tau. Ka dina sara. E? Mo kila tiko na yacana. Dua noqu momo e tiko mai na kawakawa, o koya ni da sota o koya sega vakadua ni cavuta na yacada. Sota, drau sota i vei, se drau sota i vei. Yaca. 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 Sa yaca tu ga na yaca. Koya yaca. Keitou gole sobu na lakolako ni lai saqa keitou vei Drua kei Blues. Keitou gole sobu, draiva o Lena, Lena TC, o Victoria Liu, o yau kei Steven. Niu qai yadra mataqali tu yani. Keitou gole sobu sara na ciwa. Qai veve pasi nona voqo rau sa moce. Me voleka ni siga toka ya, kidacala o Steven, au sa kasivi. Pu! O yau, qo bobo. Noqu vaqani vaqo, au kila au sa tobo, cala na ka au cakava qo, e. Rau sa dredre vei kemu, Steven, au kasivi oti ga vaqo, a rai mai o koya, ei, Rox, vakacava? Au vaqo, set, ai? Qo, kua ni kila ni kasivi. Sa qai taroga ratou, iko cava? Au sega ni dau tou lako sobu tiko, au sa bobo tu, au rai tiko niu sa referee-taka tu na nona qito. Oi. Au sa solia dua na totogi, ko na time sara noqu vuvuca kina na sici ya, ya na gauna kau kasivi kina. Au nanuma ni sa tukuna o Rox. Au sa moce tu, au sa tadra tu, niu sa lose tu dua na yaqona. Io. Au tuva na dua na ruku ni maqo. Io. Ni cila vinaka tu na vula. Io, na meke. Vaka ga dau tukuna dua na turaga ni Vanua Levu, dau veivolitaki iratou na marama ni Savoieke. Io. E? Vei iratou na marama ni Savoieke. Era sa laki yavi rau o ira na marama ni Savoieke. Io. Ena dua na bogi vula ni cila katakata tu na siga. Ena di caracara tu kina. Turaga na marama, keitou sa vakanuinui vinaka tale vei kemuni kece sara na marama tina. Ena veivalenikoro kece sara, ena veiba ni sa lose tu ena siga vinaka nikua. Keitou sa vakanuinui vinaka tiko na veiwekani qo. Vinaka vakalevu na veitokoni vinaka nei Bakers Fresh Breakfast Crackers.